Hai guys, jadi ini ada hair dryer merek hand Driver, gak tahu apa itu namanya. Terus ini ada dua tombol, yang atas ini untuk panasnya, aturan panasnya ada dua tingkatan, satu sama dua. Terus ini untuk uh, kecepatannya dia. Coba kita nyalain ya. Soalnya nggak terlalu rame sih kalau yang satu, tapi kalau untuk yang tingkatan dua itu baru di sini. Nyala nggak ya?